tamak kepada harta dunia. Nabi Isa alaihi salam terkenal sebagai seorang nabi yang sangat zuhud. Suatu ketika ada seorang lelaki Bani Israel mendatangi beliau yang sedang sendirian dan berkata, "Wahai Isa, saya ingin bersahabat dan selalu bersamamu." Nabi Isa berkata, "Baiklah, marilah berjalan mengikutiku." Beberapa waktu lamanya berjalan menyusuri sungai, lelaki yang mengikuti beliau itu tampaknya merasa lapar. Nabi Isa mengajaknya beristirahat, dan beliau mengeluarkan 3 potong roti dari balik baju beliau yang kumuh. Entah kapan beliau membelinya atau sejak kapan beliau menyimpannya di balik baju tersebut. Padahal dengan kesuhudannya, beliau tidak pernah membawa atau menyimpan makanan atau harta apapun kemanapun beliau pergi. Nabi Isa menaruh 3 potong roti itu di depan mereka berdua. Beliau makan 1 potong dan lelaki itu ikut makan 1 potong juga. Tersisa 1 potong yang dibiarkan begitu saja. Nabi Isa turun ke sungai untuk minum air, dan ketika kembali kepada lelaki teman seperjalanannya itu, sepotong roti yang tersisa itu telah hilang atau habis. Nabi Isa bertanya, "Siapakah yang mengambil sepotong roti itu?" "Saya tidak tahu," katanya. Nabi Isa memandangnya sesaat dengan tajam, kemudian mengajaknya pergi melanjutkan perjalanan. Beberapa waktu lamanya perjalanan, mereka tiba di pinggiran suatu hutan. Beliau melihat seekor rusa dengan 2 ekor anaknya, dan beliau memanggil salah satu anaknya. Setelah mendekat, beliau menyembelih dan membakarnya, dan memakan dagingnya berdua dengan temannya itu hingga habis. Setelah itu Nabi Isa memanggil anak rusa tersebut, dan dengan izin Allah, tulang belulangnya dengan tiba-tiba telah kembali menjadi anak rusa yang utuh dan berlari kembali ke induknya. Lelaki itu hanya bisa memandang dengan perasaan takjub. Nabi Isa berkata kepada temannya itu, "Demi Allah yang telah menunjukkan padamu bukti kekuasaannya ini, siapakah yang mengambil sepotong roti yang ketiga itu?" "Saya tidak tahu," kata lelaki itu, masih bertahan dengan jawabannya semula. Lagi-lagi Nabi Isa hanya memandangnya sesaat dengan tajam, kemudian mengajaknya melanjutkan perjalanan. Tidak lama kemudian, mereka terhalang oleh sungai yang cukup lebar, tidak ada tukang perahu atau rakit yang bisa dimintai tolong. Maka Nabi Isa memegang tangan lelaki itu, dan menuntunnya berjalan di atas permukaan air dengan tenangnya. Ketika telah sampai di seberang, beliau berkata lagi, "Demi Allah yang telah menunjukkan padamu bukti kekuasaannya ini, siapakah yang mengambil sepotong roti yang ketiga itu?" "Saya tidak tahu," kata lelaki itu, masih saja bertahan dengan jawabannya. Seperti sebelumnya, Nabi Isa hanya memandangnya sesaat dan mengajaknya meneruskan perjalanan. Tiba di tengah hutan, mereka beristirahat. Nabi Isa mengambil segenggam tanah dicampur dengan kerikil, dan mengepalnya menjadi 3 bagian sama besar. Setelah itu beliau bersabda, "Dengan izin Allah, jadilah kalian emas." 3 gumpalan tanah itu menjadi emas. Lelaki itu tampak berbinar-binar matanya. Nabi Isa berkata sambil lalu, "1 emas untukku, 1 emas untukmu, dan 1-nya lagi untuk orang yang mengambil sepotong roti yang ketiga itu." Segera saja lelaki itu berkata, "Wahai Nabi Isa, akulah orang yang memakan roti yang ketiga itu." Nabi Isa bangkit berdiri, dan berkata, "Ini, ambillah semua emas ini, aku tidak memerlukannya, tetapi jangan pernah mengikuti aku lagi." Nabi Isa pergi meninggalkannya, tetapi tampaknya ia tidak peduli lagi. Bahkan sampai beliau hilang dari pandangan, dengan tamaknya, ia masih asyik membolak-balik emas yang penuh ajaib tersebut. Tetapi tiba-tiba datang 2 orang yang bermaksud merampas hartanya. Untungnya ia mempunyai kemampuan bernegosiasi. Dengan bujuk rayu, ia berhasil menggagalkan maksud keduanya dan menjanjikan untuk membagi 3 harta yang dimilikinya sama rata. Mereka berdua menyetujuinya.
Kini mereka bertiga berjalan bersama layaknya seorang sahabat akrab. Ketika merasa lapar, ia memberi uang kepada salah satu dari orang tersebut untuk membeli makanan di warung yang tempatnya agak jauh. Setelah temannya berlalu pergi, keduanya berbincang-bincang. Ia berkata, "Untuk apa kita mesti membagi 3 harta ini? Sebaiknya kita bagi untuk kita berdua saja. Jika temanmu itu datang, kita bunuh saja, gimana?" "Ide yang brilian, biar aku yang melakukannya jika nanti ia muncul," kata lelaki satunya, yang tampaknya tidak kalah tamaknya dengan teman barunya itu. Tetapi sepertinya ketamakan itu juga tengah meliputi lelaki yang sedang disuruh membeli makanan itu. Tidak berlalu lama, Nabi Isa bersama beberapa orang sahabat beliau melewati tempat tersebut dan mendapati 3 mayat dengan harta berserakan di sekitarnya. Beliau mengenali satunya sebagai orang yang pernah mengikuti beliau itu. Beliau berpesan kepada sahabat-sahabatnya, "Inilah contohnya tamak kepada dunia, hendaklah kalian berhati-hati dengan harta dunia ini." Sekian dan terima kasih. Semoga kisah ini menjadi bahan renungan untuk kita, dan semoga kita tidak termasuk orang yang tamak akan dunia.